Bueno, los perros, che ndaikuaái peẽ. Moõ piko rehóta nde taryrõ? Jarratrijáta gua'u la kokue. Aháta aheka Pablo. Máva piko Pablo? Pe travesti oĩva ko'árupi ha'e ñanepytyvõta rorrekupera hag̃ua la ñande pod. Che chefisurave junikuái ha naaguantamo'ãi upea'ỹ. Mba'éicha piko travesti pehekáta? Moõ piko péa la hóga oĩ? Amoite Luque otro lado ha'e la oiko. Peligroso aja. Pero che chererajoapy peligro. Mba'e piko aipo'a? Fisura último había sido pe acha. Legalete. ¿Por qué será que mi pie suena así? Ay, ag̃uahẽma. Ko'ág̃a la ajapóta aheka pe travestipe ha ahecháta ndorekóipa po baratomi ovende hag̃ua che. Pablo, Pablo, Pablito, Pablo. Mba'e piko? Ndaikatúi ni jake ndehegui che a'a. Mba'e piko la Pablo, Pablo ere hína upe mamína la nde ky'alája. Áina Pablito, nderekói po. Ni nderekuaái ko che a'a. Ajogua ko ku'i peteĩ hepyte aipo recargable pero ou Osti noipe'a chehegui ha omokañy ha che ndaikokuaái pe'a'ỹe. Aipota premio upe hague piko che puta che a'a nde nero ha eju ejoguase po. Alena Pablo, menta granizada hi'ái la oipe'a chehegui. Menta granizada gua'u oipe'a ndehegui. Ma'erã oĩ piko ogueru campaña umía. Che ko areko sabor chipánte ko'ág̃a aipota upéva ame'ẽta nde 220 mil. Pero 200 ajapóta nde. Oĩta cha. Bueno, jaha katu jaheka antes que añearrepenti.